Аммаға саңа комбайн тейді. Аспыт сұққа сақасыргар 4-9 кей коронавирус тата. Бұтығынан Ильдар Ханай Сен Николай бүгін 30-ын хүлбет өткін әғы брифинг әтті. 39 кей жоқ үскей ғығырды, 33 кей ұйырған тұрыпта, 5 кей үйвігіл аппаратығыр қолбанын сытар. Халкетер боллаха билеген биге оху антон бу бүтэкэйгэ күскүлэти бит бу тегэригер улустар улустарга жукуска кораттан ханяна тер олор дурбеларын көрөнгө ол түмүгөр 12 тегин чалтого билеген учокка турда кинеге профилактика үтүлдөр ол түмүгөр билеген огодырыта онна о кроттон агаста шоңго үрүстара лаппагаяты Меня наверное олегает устарга, септя холивитлан, эти рыти дек тарганаран токто тубит як подешев. Окна мрам бу блигены рынка и дебитир бит Аллахтана табуллават, бу битеха кай устата джукуская на республика на все куна бьеган че тюрдон че кихе джатурар. Охоба бихит не блиген бу долгу тар мирне нирюнгре куратер хету асилар, то одя тахнан гры тарганахана атын улустардавар тюргенек паратурар. Джон Улютеда тахсар, хомо йохейн, блиген обсе республика днен ототюске ырхан трукта ол егер беске эти тыңа искусственный вентиляция дегер аппараттар гыталдар сахасергер хачыктыр режим отын отып бир күнгер дер ухан берде манныга якка Илдархан Айсен Николай Филипп аттата онун бары хачыктыр беретек барытын онунан калдырдылар Халгетер болаха билеген бе бу 100 этапка киремет качакта аны хулукта айтыбыт. Ол кынымы комою хиян ол билеген табылды бат. Тогодя тахына Роспотребнадзор тремонетнен нюхылай ағыздихаты билеген кафе ол биле инфекция дарган аны кафесены. Онтон кенлер иддебилдерінен нюхылай бес болақта. Олен халгы дөсі бейтіне әлбі хүлі көйтер, бұ қачықта ғана тұтуғаммыт ұрыны, бұ оғы болған қораттыр бұтығыр, жүкузгайға, мирнеге, нерімгерге қамбаттыр бұтығыр, олен бұ қачықта ғана тұтуған қораттарға бейті дөсі бір неделі ауатты бұт. Отыен өтіп беріс күн бәрді. Муамаға тақсы бұт ойыр бағарын төгірейділер. Местетігер айылға онын экология министерствиетін онына Якут лес ресурс үлеттері тиен үлелі сылдалар. Белгін бағар тарғаны тарыйдағаны өмірілді кәтән көрі үлеті барар. Итені квадрокоптері көтіттен от қанына бағарын бір-беркелейділер. Мантан тибет әбей күз, олықтоқ, ұлус онына оны сәрге қону, бор сүйіне электрін жалықтадырын күтті үлесітімін ақтық тәрілініне. Мантаны бүгін ұны көтір көтір ал онына бұлықтақ техника тиерін күтәлілер. Бітәк сұққа сақа сергер отып бір бағары ұмұрордылар, манна ағысы сәтті өніс кейі ағуын төт техника өлелі сылдар. Білінгі тұрғынан 3-4-2-4-14 гектардағы ағуын бір бағар бар. Әскөтін бағар күзге тарғанар түгенігер сүрін бар бұлығыне 9 кейлағы, 9 техникалағы аэромобиліне білуға, онына авиация бәлемнер ден ұқсалла бүгі мәйгі министерсіветін пресс-луспата егінерер. Устық балығыне алдан жаңы кәбәйі мома орта қалыма таатта ұсалдан ұсмай онына томпор өнергер онынан қалар. Манна барыты қолбан 6-10 сәтті бағар бар. Бүгін правительство бәрседәділін сол бәйтші Денис Белозеров бәйтін бағатынан дұғынаттан бос қолынны. Бұ манны кес қоғаннақы яққа Илдархан Айсен Николаев үлі баттады. Денис Георгиевич 2-ші 10-ағы сылттан правительство бәрседәділін сол бәйтшісінен ананан үлелән кәлі. Білігін кені дұғынығар Михаил Викторович Никифоровы анатылар. Президент Владимир Путин Россия Федерациясы кетенче 30 сылга дер сайдытын сөрүн национальный сыйларын туунан ыяктаарда. Документ күйгер кидде Елизавета Васильева сыйлы капсил. Президент Владимир Путин Россия Федерациясы кетенче 30 сылга дер сайдытын сөрүн национальный сыйларын туунан ыяктаарда. Документ күйгер кирде. Россия сайдарын нелениях санел бирин дойдухас бирди гражданина олоон тамыр дүрүн таланарларын тугар маннык сыйлар соруктар ыякка кирдилер.
Бастакытнан Джон Дорубиятын чөл тұрғын қарыстағын. Экихінен қаз бірді кихі таланы арынларын онна олоққо бәй местетін боларын сетихи. Үсіхінен олоққо табығастағы онна құттала суақ тұлалыр егене тәрии, салғы көжістәғ үлі онна кықтағ урбан сайдыта. Онна түмікке цифровой трансформация, олы бәтер олоқ барай кетігер цифровой техника өтен кириде сайдыта оны көжістәғ туғаны. Бұл сұрғы кетігінші 30 сылға дересі тегер иннеттен бастадан тұран Джон Дорубиятын чөл тұрғын қарыстағын националай сыл етінен. Олық ұғының сәттуын ағы сылға терді. Жадайы тағымын екі төгіл атшыты, онна спортынан тегін біз баққа жарықтанар негілейін яқсанын сәттуын бірғынға терді болар. Қаз бірде кейі талаған арынларын онына олыққа бәе местетін бұларын сетігі националай сұғалтуыларын тұғығар. Россия өрағы рейтін тағымынан андойды 10 бастың дойдутын ақсаныгар кирсен нада. Оғы онына ұтшат талаған ескіғын арыяр көжісті ақтегеге тобулу, онына әргетші сайдылағы өбігі үгеген білер сыналыр социалны әппетнесті агражданины иди такайы. Салғы барабыт олоққы табығастағы онына құттала суық тұлалыр әйгені тәрие сыл чәрчетінен сыллата 5 миллионден ағаяға суық жекерген олырыр Словетін тұпсары сылға сүйсірбе миллион квадратный метреттен итағаға суық жені оты тұту. Көрді әйгетін қашыстыбатын балтара түгіл тұпсары солыңыру. Қытанақ тобоғу бөғу сағы қомыяр тихек үлетін әңкелі суықытан бөғу сағылағыны суық ұңыруыны сүз бірғынға терді. Полигонларға тиер тобоға санын екі түгіл атшаты керсер. Көжістәғ үлі онына кықта ғұрбан сайдыта. Избалывай продуктан оңыруыны андойды орты көрдіріттен үрдеті. Негіленне дұхуатын онына пенсиян үрдеті. Инфляция кәмейттен аллара болу соқтақ. Инвестиция оны экспорт кәмей үрдеғіне сәтті он бірғынтын кыра болу соқтақ. Бұ кетігінші сүрбе сылық көрдіріті көрі оғыран. Жоғыс онына орты ғұрбанның жарықтын ачыларақ саныры сүрбе 5 миллион кейіға терді. Итенне түмікке экономика онына социалны әйге сүрін қайысқалыра дұробия қырыста бұла өрәғарей сударыстыбанай жағалты құрдық цифровой сетеге құтуға тейілері. Электроны неманан үлелер қықтақ социалны өңені тоғуған 5 бірғынға терде. Түрген интернет кербет жеті ота тоғуған сәтті бірғынға тейіқтәк. Жат шоғына цифровой трансформация ден националны сыл селеген сетеге. Сақасыра Алроса компания акцияның 33 бірігінің бас білер. Өсі ағыз бірігіні компания промышленной үләнігітар ағыз ұлығығар. Ана бірге өліңі мирнеге, ленскеге, нюрбаға, сұнтарғы бүлігі өні өйе бүлігі аныр. Бұл ұстар чолан 2015 сылтан Алроса дивидиенің туғаттын толыру білі бітті Ол күрдік Алроса компания Сақасырын ұлыстарғар кәлінге ағыз сыл ұстата осая 16 миллиард сол көбай үбі акция дивидиенің бұғытынан төләті. Бұл үгері үбі өйе білі өнна білі ұлыстары тоқату ғанылар. Үйе білі ұлуға Алроса акциятын бас білетші бұғытынан 10 сыл ұстата 2 сылай 107 миллиард сол көбай дивиден ұлбыт. Манытыңе ұлыс кәккені хилеге алмағы қостыр кампания бүлір мен сақам сері сүрбе бері сұяға тос қол күтті ачылара. Жағалты кәлінгі сыларға дивиден төбінен бұғытылуға намыңа осқуала онына 5 нехилекке ұйан тұттаран олыққа келерді. Манытыңе үйе білуге стадион, болуасат, ипподром, үз қоғын паматынек бар болла. Спорт оны культура бәдің комплексі тұтылы тұрар, сол иіс оңығылар. Проектіні үйелерге кейсәді бұт оқырдық. Мұдақын алманы үйе білу, мұдазы бұрын бәдің тұғар кенеғі беремет. Оны аманына бұды бұрығат. Тұзағына қауынықта айыргеттен. Проектіні үйетін барытын төлі өтіп өт. Медивиден қашықтына. Оны костен, конвенцион шықтын сооружение денеме. Проектін барытын бәрін мәтіп өт. Оның бұл ана ол проекторынан мотоканал бөлілетін жа қағылады. Оның бұл үйе бүлігі жиайы ұғыректі, оның канализация бөтіме тұқтақ, тұғыр үлді бұлықтақ бұтты. Онтан ұлы сытар білу ұлуға 2-тігінші 1 сылтаныла Алросаттан опсы 2 миллиард 616 миллион сол көбай тұтты. Кирбет үпсәтті 19 бірғына чуалан 2-тігінші 1 сәтте 2-тігінші 19 сылар көтібі әр. Бұ үбінен муниципалны тәрілігі 2 скуала 6 хуян онна культурады барыға жәндейді. Тұғы бәтерәнергер 1 әдері ұларғанан толыру қачылыла жәлері тұттылар. Бұ бігі білу жәнергеті Вот алроса компания тегер улаханның мақтаны потым бағарабыт. Қарбақ жеттен көхеді программа тегер ол оғырын. Этеннеме бігеге бәбіт өтті бүтіттен үпкөрілілен 500-тен тақса квартира. Вот бұл білі ұлығығар тұтылы бұта. Вот біліген культура дұварығы тұтылы тұрар. 300-тен 2 миллион олынны көрілілен тұрар.
Итини таһынан бүлүлугар солга ийске газ утаган уонна уот ситимин тардыга эмме дивиден карчыда төхүү болор. Алроса дивиденин сотугар өссө культура, спорт уонна үйрэх салатын олата бюджет үлэйттерин камнаан үрдеппиттер. Же ити курдук алроса компания дивиден бұытынан төлүр үгүрүү бақарчыда сахасырын сайдытыгар жоғын кылат болар. Елизавета Васильева, Саха телевидениде үйе бүлүү жакускай. Үрдігі рақаналарғыр тұттарсы білігін үгені бұйыл тоқ барды күмоны абитуриендер желеріттен оларын үйдалар. Бүгін бігі сақасырын үз үрдігі рақаналар тұттарсы қамытын білейінер епет. Хутгулулинги федеральный университетка били үрдік үктелін дабайын бағалақ бұда сайын баға мәлбәк. 5 тұғынша абитуриен 11 тұғыншытан тақса сайылыңаны ұйтты. Холабыры күніскі өреққа медицина институтығар тұғыншы 16 документ туайылында, математика, информатика институтығар 610 сәтті болды. Бағаяңеттен университетка билиіні сын алыр бастықы әппеттіяқ тұргұтуы сағаланда, экзамены магистратураға, аспирантураға кириячілер онлайн халыбынан тұттыралар. Зачисление процедуры да атып жақын бастық етін сағаланар. Онда өз чалады беге магистратура, аспирантура керәчілері целевой квота керәчілерін зачисайды бұд. Оттан егі результатынан кейрі абитуриенттен беге документтері атып жақын 16 күнігер дейді тұтабыд. Онда зачисление бұд барыда бұл атып жақын бүтуде түміктен еға. Онын үрдік өйрақ қығаларығар қонан тұрдағы айы түбік әбілдер. Физкультура, спорт, чырапчытағы институтығар бұға сивәйінен абитуриендар тұғы білелерін сатыларын көрдірілдер. Ортан ал өйрақ кәнне кейбәтчілер бүгін нұчатлығар биологияға экзамені астылар. Бұ сырыға 12 кейі білейді көрүйді қайдағы тұға арылычы көйінне. Документары қомыю әме барыта кәтәғінен барар. Электронның ема бүйретінен табығыстағын преподавателлер ұялар. Уапсайынан бұ сайын чырапчытағы институт 5 абитуриені өйраққа ұлықтақ. Әбі экзамен нақы исқаларға олабетер физическай культураға ғаван рекреация, спортивный здравительный туризм ден. Қайысқаларға бакалавриатқа олады үрдік өйраққа атыржақайын 13 күнігерді тұтабыд. Безопасны жизнедеятельности ден екенін әбі экзамен тұттар бақыры керер қайысқаға атыржақайын 10-ға ғағарды тұтабыд. Сөп, онна кәтәқтен тұттар сайчыларға ме әтек білетті атыржақайын 13 күнігерділі документары тұтабыд. Онтон Уркута Тыхайсотын академията бұл аграрный университет болан өйрақа тұттарсы чақчы бәлие дейір орыннақ. Екі тұғыншыттан тақса сайыблығыне білігін кейден сытар, сорық абитуриен документарын agatu.ru сайтқа ұйппыт, кемері электронный почтанан тексербет, ұмфытсы оны почта себәйінен нөңі күтары адрыстатылар. Ол егер қаңаластан, нюрбаттан, сұнтартан үгіз документ келбет. Аграрный университетка өссе Қазақ Қазақстандан, Киргизияттан, Өзбекистандан, Таджикистандан балатча талахалар, Россия регионнарыттан Магадан, Чукотка абитуриендара бағалақтар. Ити ики тинча кәрене заявлениеттан үрдік өрәк салаларғар, ордук агроинженерия салатығар, электрооборудование и электротехнологии профильга, ландшафтная архитектура, технологические машины и оборудование, информационные системы и технологии. Салаларға ордук әлбәқ заявлене керен тұрар. Үрдік өйраққа тұттарсы онын мұңытур кербейге чүгіған әрер, жоғол кеннек кем студиен болғыта чолкайдан ұяған. Екатерина Мосова, Мария Федорова, Нюргияна Осипова, Чорапчы, Чакускай. Илгеті қайыстыздың компания түгер бүгін саңа техника кәлі. Ол күрдік аммалуғын абағын әлегер Силес компайын көрдірділер. 6 миллион солковайда саңа техниканың бұл Орион онын әлег бюджетінен ұлылар содырға әмінен компайын бағаналарға тақсыға. Ол ұзбағылыға Николай Архипов. Әппетінен кәнекі сыларға үгіз қайыстылар саңа техникаларынан қатшылынылар. Ол күрдік 5 сылығығар барыта қолбан 2,6 миллиард солковайды қайыстыздың салатығар туанылында. Оны сәргі бүгіннерге аммаға бәтәш ветеринарнай сұлыспай үліхеттері жек үлдіргер анығы неманнан чиптары тұруаран сағылатылар. Чиптағыны чағына сөйілі, сылғыла, ғыттағы жонғы, итені ұлыз барық айысы баларығыр, әтін егі дері босқан ұрықтыра. Аматағы ветеринарны сұлыс пөліхеттері Российской Федерация саңа соқуыны ғарылығы ұран, жек ұлларын ұчоққа тұру ұран, регистрациялан, береметігір вакцинацияны ағаларығыр үгіс үләне ұталылар.
Икенне бүгіннерге жекылларыгар хас бирдилерігер анал чиптары биркалары туруран сағалатылар. Был закон иян, чипирванекенен иян, бияқа бу бұйыл басқа ұйтылар болды. Ама ұлығығар, окурдук үс көрінгі ұйтабыт, сөйлерге, сылғыға, онда ұттарға. Бияқа бу тоқан аданы дел болақа, бу сөйлерге, сылғыларға, де ұттарға ды болын, бары кылларға. Сыстыганна хыры ұтары, ұры турбатын тұғығар, бияқа контрол бұтыр кімілерден. Аман әйлеген ұлық бағына қайыстыбатын салаячыда Мария Иванова же күлларын чиптәйін надалақ ден білетір. Мария Гуровна ұнақ сөйі ететінен жарықтамыда қағыздасылығар барда. Сөйіттен ұраты қазаны, қағы, қорғылығу әме көрірістер. Бұл қайысы тұтушы төбіліғаны сөйілік. Оны қазалар балдар, ұты көрі, ұғыр, хевенелер, күстер, қастыр, оны тұқ теперь они не то, меня их пар, хестика нагрыглар гади ходу тары, уле, барин надо было то. А матага ветеринарный солус полагиттере джеклар гар чиптехини сетиньи гадири ветерих пидиен бланыллар. Оно лохтахтар иттарин сюхлерин учвокка хаянда туроралар гар сюбелиллар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Сахатели Бинете, Амма. Мәңханғалы сұлығын қотың әрсетатшын әйлеген отчеттара бұйыл қотурдарын әрді түхер біттері балыптағын әйлеген агроскола коллективінің ұны отторын түстен бүтәй тұтуылар кәрсілдалар. Онтан матта чағына қайысы лақтара күні жылы баттаға қалың аймақ бары сабат үлен өмірі тұталар. Елін көйлерекі дейін бүйін 5 ғай еннәқ алас туынатақ ұпырас. Бұ қодуғыға балықтақ нәйлеген агроскола коллективын әрджіна бір үйер сылғы күстір ұтын бәлімні әбіттер. 9 күні егір балықтаралы 2 тонналақ 12 тұғылбаны ұлбыттар. Білеген кәбейі тұла күрі қаға оқсауыру бағананы көспұтынан бәлім тұралар. 6 оно манна мечером турист ух полдар. Сюхе вартен билиюм ба ахам бирди бутте киренер нехлиек сюхе та лочи хиан кебиер. Ахлук билиюн кенчери таккалик. Юллысытар матта нехлиеген чаны хаест валақтара. Байыл абаха муньяған еніне оққа кирбиттер. Атырджақ айыгар сюхе кыстыр ахылыган бөлемнен бүдерер сыллақтар. Ата бир оды балтыра әкке час күрдігіні. Хою бұллағының ғыразы. Чаханы мен хаяқты. Ағынғы тұран әріттен күйін оттың оқта 13 ғайын нәқ бұл күннәқті ағылаған бітірерді. Аймақтар бары көмілің от көбейдігер тұрмұттар, кері аңырдар техникаға әрджон күдімаға. Нүргіяна Гермагенова қораттан керен көмілігер, от үлетігер бәс сылын тұрақтарығынан сылжар. Түрс бұл күлімәні сәбітті Жоғыз Сентай тұрақтарға Христина Мартынова түрген тарғанлық сатабылақтық тұттар қаптар. Барым аны қайылы келебіт көмілі өте. Күгін әтінен үтінен арғынан қатшылы бұт олын ұтығар. Қырғыттары техникаға әрді ағылары үйретен сып-сап тұттан құғынатшы оттуылар. Бүгін яқтақ ала әгір кері қыннына табылақ сереттен сәтті ұтыл бұттар. Бұ 2 қодуғаларын бүтәрін әрелер, өссі де 2 сүйі ұттыны ұқтақ. Бұ ұтын ұтын егінден әбей оқсан бәрдің бүтін ұғыға дейін. Бұл ол құр өттен ұғыға қалдыры. Бұл болағына үйінде ұтты ұғыр Оту мұнян таран тарақтыр пітсебігір түстіңілер. Онтон бұл кәбейілі қоты күхін бұл баққа бүкін нехелекке керен местетін бұл оқтақ. Артур Старастен, Сахателвенелета, Мәңе қаңалас. Бүлік оратығар анығыт дәбілгеп беттейл саңа балыға комплексін тұтута сөргітілінне. Бәлет әні тақа ұлақан комплекс тұтута 2-ші 16 сыллаға сағаланан қолығы хөрі тұттылу бұда. Антон үп қарсы соғынан себәстен тұтулеті тоқтан тұр бұда. Білейін ауксион білдерілен бұл жыл атырджағы еттен анал біргәді үләне салғыға. Победитель был буквально буквально энергобелинде. Это урту подсагала вот кин 95 тарелте кайда. Он на буквально он бегис августан кровлены уже хава калявитетеле. Это марин представителерин кетекавши дагарытта. Билиген бу кенттен хюрбе икки хылга
Хюбибирхилка была рвлади. Хюбибирхилка же белигин кровлятен бартен бютерен, и наадилкатен бютерен любит. Антон уже оборудованиетен. Кирехина же бегули лямби лепитрата, но кабун дюсе бегу чокай дахан барасай хабаратурар. Буквально бук энергодизайн проект и наагилданы сидовой оформлениетен кэта бегилданы эти бегинкта сагасовуния барда. А ты ерген кинем кирсе, сунтар ерген сиктера тоқанды гулели олорлорын, онна карантин кеме еркенлерге тоқаме көрілерін. Мария Кабилянова білісті. Сунтар урутруқыттан аты ерген еге терсети илях. Білейін кескілләқті гулелер атыыттар тоғын сылыртын үлелерін сағылауыттыра. Олортын биттесірі Роман Ульбанов кене бастықырынықы спортивны мағығыннақ. Үлетен қайдақ сағылауыдын бұқырдук ақтар. Тоғын төтіллақа Иннолахан бирисина вобута была, кракралан пакетнан, хумканнан, дегускай кадыр бастан улярд. Александр Куприянов тоғын төт сылтын Кытайынан, Иркутскайынан арас табарағылан атылан бұдетін сағылауды. Кеннеке ас табарынан жергірін аны тойбоходур аян солға ассарти кафе арынан кескілләқті күлелер. Хоруыны қымсығыр ұрақаттардағы, оларын кеменен үлелі ұрабуттир. Доставка ден білін ватсабынан білдері, бұтағығар телефон бұтыңын хұрылан тұрар. Оно была хотя хакастырлар нан крен круг, ман на барбут оно хибеди кракрастамут гелергери чембиребит. Кирдик табу ирахан кемне эргемсик терге урбанитерге олсустук, манна олусе түттен арас көмелер оңолнулар. Олус жалтад нүттен, оно депутаттар уяхнернен кинер бу налогтарин ачатахин үле барда олкурдук кадваны саман мунутур кичигей бирхенга түхердибит. Тан дем онна первый рынактар үлелергеритан чепчети болунден. Кинлер бу олакжа коммунальный хайстовларын тервилдерге улустан алта хүстүнчаны үбүкөрөн көмө оңордубут. Альбина Назарова итечи тетен калырын 2-нчи сылтан урбанип болбуда. Онтон беттах билеген улахан аты эргенге 2 лаппылах, онна бу Альбина магыннах. Опуттах эргемсик эдердерге сүбете маннык. Эдер бизнеске чуга хачы жоннорго тоқтан деңди бакка, толлу бакка, кинлер өсү билеген интернет, соцсети нахакүскө туханаллар. Жабукурдук сунтара тыыттыра арас кеме эргитен, билиңеңе жери эргинен, нэхленнене аһынан таңаһынан каччыан олороллор. Мария Кабилян, Вячеслав Борисов, Саха Телементе, Сунтар. Таттылыгын Варашиловтан төрттө кыйы 15 сынан тыынчы 932 биөнтөт сыллар күлелебит Варашилов колкуот жонун үйетитер соруктаах мөлүөнтөн таса суумалаак өйдө бүнүк белени турурдулар. Ого састыр аспыт төлкөлөрү түстөнмет ытык сирге уна төрүптүттеригер аймак беле жондоругөр сүгүрүү мактал беледе болбут стелланы бүгүндерге үөрүлактык астылар. Стеллага барта түрдөн агыз серии 130 агыз стыл бетеренин сырдык мөсөнө үйөтүлүнө. Ол бетер манна барта 100 агы 16 барахалаптан төрүттөк манна олор бу дүрөлөбүт хамсабыт кихи сырдык себерете үйө сас тукары үйөтүлөн бастын өйдөбүнүк болла. Барахалапка төрөбүт билигин манна олор Николай Винокуров өссө кардакка олуннуга тыл көтөгөнөнү 1-5 тыла суук бары тута өйөн карчы комулдан үйөтүтөр камсагын сагаланмыт. Кан кажа 1-1 суул телеллен будойдуну күндүтүк саныр жон көмөлөрүнөн сомого күстеринен бу 200 чеке кихи күндү мөсүүнүн 1 тыныр 30 метр уннаак стылла олокко кирди. Маңна жерди бетелендерин оңоттор хараттак батты. Онтан тыл бетелендерин эми оңоттор хендин этилер кирдилер. Аны жерди бетелендерин кыдыга каян болсо жон коктак бага эбит денегди бул кидде даганы. Давай аны оңоро хендин эми тонду оңор бутунан барды. Барахылаптар көрсөр актылгандарын таһарар букырдалга аспыт кемикерехелен 1904дөн 5-6 сылдардагы сергелер тураллар. Манитеңе серийге барбыт сүйстен такса кийини керестен тутулдубут беле памытыныгы эме бүгүнгө сөп түбеһендерин сүргүттүлөр. Ого саас бастың өйдү биле болан калбыт жонаттырынын чочообуна оннугар эрикиен үгүс кыржагас үйерде долгуйда. Эти тахыгар келен былах бүджәһәр этебит, кыттахус болоннюр этебит, бей эдер хаспыдога хаспы, манна хаспыта. Харакпар ото оннюхи жыбытым көстер, он эти памятник бар, бей мунук бүджәһәр этебит. Онды нүрін киремін, мунук котромын, сүрекелен көрбетім. Онна памятник бу, туға макет отурбуд, онна хай юребит олох. Стыгла кас бирди картыс ката граника кутулдан тимир олоқко барыта сыбаркаланан чакчы үйелях туту болбут. Үле сагаланыгыттан артык аяннеттарын келер барар кейни керек сетер сөхтөрөр бу өйдөбүнүк өссө үйелях себеренен туалан ийега.
Этеллер жоннор. Дойду бутыгар төннен келбит кудуктар жоннор бут. Бу граниттар тураларын тухары. Уесас тухару беги. Сеннер бит. Хос сеннер бит. Дойдуларын билектарайен. Худдақты көреллер. Жон бут рейнтен эгди болар көстюйттен саналары көннерде сүргелере көтөгілінде. Түмсүйлэг барахылаптар бу үлелере өрю да колобур болуға. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидение Та-та. Русское поле ден дойдурдинан дитилар фольклор фестивалыгар белемнен ней Москва корака тетимнахты барар. Былырым бу фестивалга саха сериттенем екеттен ылбыттара, онтан бұйыл билет бричиненен онлайн форматка болуға. Онан тустан сайтка кирен мастер-класстары, онна рас коллективтер кеттыларын көрек қағып. Онын тағынан қаздағыным номинацияның ұрот бәйт аталыға. Олар істерігер саха сериттен бастың этном туристическай маршрут денға. Онна нарулы ансамбл бастың хореографическай коллективден номинация кидден. Коластын бағалақтар русская поле сайка кирен көрек құтып жат. Бие Москваға 10 сыл күрдік уже бар бұд. Үксін саха үнкөйлерін толыра бұд, онна құтық үнкөйлері. Атын республикалар үнкөлеріне мен толырақ бүдінсі. Қайдақ жан, қайдақ мероприятия боларын тұтуғамыд, қандық үнкөлері толырыр бүтін күру көрі бүд. Оның олақан керіңе бігі коллектив бүдігер сетті ағыз кейі бар болынсы, үксін күргіптар. Студенткалар балылар, Москваға өрінің студенткалар, оның үлігі жонлар күргіптар. Сонымыт етіндік кімсіте көрбетақын vk.online.ru әбәттір Инстаграм балағады көрі онына YouTube каналға кейден көрі құтын сөп. Қарыстаны сылдың, анығыз әфірге көрсілға дере.